E ben, aquò's d'utís que fasèm la citra. No'n servèm per far la citra e per la biure apièi. Ò, aicí i a totas las pomas, n'i a de rojas, n'i a de verdas, n'i a de totas las raças, o mesclem tot, e pièi o brolhem, e o cachèm aquí, e pièi atapem lo chude. O daissem molir, de còps ne bevèm de fresca, de còps. E pièi ne fasèm un mocin de vitèl. Aquí li metiam lo pomat. Quand las pomas son brolhadas, lo daissam cofir, o de còps lo cachèm de suita, aquò depend. Perque mai n'i aviá, aquò èra la poralaca, èra pus. La poralaca e la roja, la mirga. E la roja, la mirga, oui. Quauques perons, mès pas de res. Los trompapastres, aquò èra per far la premièira citra. Coma los perons, quoi. Los perons sauvatges. Oui. L'apelavan coma aquò perque soi-disant èra verda, èra madur quand même. E trompava lo pastre, contava que encara n'avèm, lo ben, que resperièrs.